Ayo. Inggih, betul. Sané mangkin sané ngamongin peras, mangkin ayakan lan matabuh iring-iring peras. Durus, kawit. Durus, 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 warga. Inggih, betul. Lantur sané mangkin, pamargin ayakan lan matabuh ring Guru Pinuka. Sané ngamongin Guru Pinuka, durus, kawit. Inggih, betul. Sané mangkin, pamargin ayakan lan matabuh irika ring Bakti Pemedek Makasami. Tunasan titiang ring Pemedek Makasami, taler mangda ngayaban gelah bakti aturan luih. Durus, kawit. Inggih, Pemedek, durus, kawit. Inggih, betul. Kalantur taler pamargin ayaban pisanan matabuh ring segahan-segahan makasami. Durus, kawit. Inggih, betul. Puput sampun, lintang ring sajeroning ngamargiang ayaban lan matabuh. Sinareng sané ngamongin, Ibu Hari wau mangda masarekan. Pinunas titiang majeng ring dané jero mangku, Duaning kawéntenan ring utama, utamaning mandala, puniki konsep tenahnyané kangkat jagi pacang ngaturang kramaning sembah, irika ring madyaning mandala. Taler. Kangkat irika ring ajeng Balé Agung. Inggih kadi asapunika titiang mampu atur, dumugi Ratu sida nampénin dan ngamargiang sakadi piunan titiang. Yan asapunika banggiang titiang. Oh inggih, Ratu. Para manca tanda kabengan. Wénten mangkin pikayunan Ida Déwa Agung Putra, jagi mabéla ring jagat Gegelang. Sapunapi? Ngiring napa? Wénten solas. Mangdané sayaga ampun kuangén kirang langkung tiga suang-suang sané kurang.